wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twone katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ atatũ nĩ matiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩ manatatie ũtũmina nyie na Kalonzo, easya ndongoi ya Azimio Raila Odinga. Ateti ma Kenya Kwanza na ala ma Azimio kũtũlana mũtĩ ĩũlũ wa wasyo wa maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na ngavana wa Kitui kwambĩĩa mũlati wa kũnenga amanyĩw'a ilovia sya kĩsomo ila sinavetetwe nĩ silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũyatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩĩa na maũvoo ma kyeva vala andũ atatũ evo mũmanyĩw'a wa sukulu wa sekondalĩ wa imwana wa Mwindi Mbingu watiwa kana matiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa kũkonw'a mbanganĩ nthũku ya lelũ lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi vakuvĩ na kĩĩma kya Komarok kauntinĩ ya Masaku. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Andũ atatũ evo mũmanyĩw'a wa sukulu wa Mwindi Mbingu nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa mbanga ya lelũ lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Kangundo vakuvĩ na kĩĩma kya Komarok. Nilikuwa natoka shule kufika Nguluni, after ukipita Nguluni nikapata accident hapo. Vijana walikuwa mbele yangu na kuna hiyo lori ya Coca-Cola ilikuwa inakuja, then vijana walikuwa wanaswing kwa barabara, mtu wa lori akawaondokea, but vijana bado wakaendelea kuswing. Hapo ndio accident imetokea. Kulikuwa na mtoto wa shule na wawili, mtoto wa shule amepass on the spot, au wengine kitu 30 minutes ndio wakakufa. Na nĩ kĩndũ kya ũmakya kwona tũendee na kwasya mathayũ ma amũika kwĩsĩla mbanga sya lelũ. Kĩla ndonya ũkũlya atũmĩi ma lelũ waitũ wa Ilovi, lelũ ũũ nĩ mũtheke, na wĩ mũtheke, twĩkũlya andũ membwe me makini, na especially ĩvindanĩ yĩĩ ya rush, syana twĩsĩ nĩsyokete sukulu, atwai ma bodaboda, ĩthĩwai mwĩ makini. Twekanai na kũsembya tũmota twitũ ĩla twĩ lelũnĩ. Ũsu nĩ wĩa, na twĩthĩwe twĩ na ũmĩĩsyo, nũndũ twĩ amwe vala tũendete. Kĩla kĩngĩ, na neew'a kĩna complain na andũ ma lelũ, twekane umachachari wa kwonany'a ũndũ mũndũ wĩsĩ ũtwaa kamota, kũkoma ako lelũ, kũsemba, kyu twekane akyo, nũndũ kwasya thayũ ti kĩndũ kya laisi na ti kĩndũ kĩ mũyo, nũndũ kĩla mũndũ, mwana ũsu esaĩmbwa e tegemeo kwa nthĩ na kwa ndũa na kwa asyai. Kwoou nĩndonya ũkũlya atwai maitũ ma bodaboda methĩwe me makini ĩla me lelũ na ĩla meũtũmĩa lelũ ũũ witũ wa kuma Tala kũthi Ilovi. Aa atatũ meĩ na kamota maumĩte ngalĩko ya Tala, vala makonga ĩloli yĩla yumĩte ngalĩko ya Ilovi kũthi Tala. Tulikuwa shule, tukapigiwa simu na principal wa shule, akatuambia kuna accident imefanyika, amepigiwa na mzazi hapa karibu na Komarok Shrine. Na tumechukua gari, tumekimbia, tukakuja kwa scene of accident, na tumeconfirm kwamba kijana, hao watu wa accident ni mmoja ni wetu, ni kijana anaitwa Kigen Ramsey, alikuwa amebebwa na motorbike na walikuwa watatu, ndereva na yeye kijana wetu na mwingine. Hao wengine si wa shule. Kijana wa shule alikuwa ni huyo mmoja wetu, na tumefika pale tukakuta wako pale wote wamefariki, na alikuwa form 4, alikuwa ameregister mtihani, na tumehuzunika sana kama familia ya shule, na tunataka tutoe rambirambi zetu kwa mzazi wa Ramsey Kigen na Mwindi Mbingu community wote, tukisema yote ile imetendeka, tumehuzunika sana. Ndeleva wa ĩloli nĩwaelesye kana kamota kaa ke mbee wake na kambĩĩsya kwasya nzĩa vala kakimĩla ĩloli ngalĩko ya ũtee na kũvalũka ũtee wa lelũ. Nafanya kazi Nairobi Bottlers, na nimetoka upande Nairobi, nilikuwa napeleka mzigo hapa Tala. On my way to Tala kutoka Koma, I was driving 40 kilometer per hour nikiteremka chini. So when I was dropping a few meters from Koma, pikipiki ikatoka chini iko imestop. Hakukuwa na gari yote mbele yangu wala nyuma. I was just alone. Na 5 kilometer behind kulikuwa na lori moja ya mchanga. So when I was driving nikielekea Tala, pikipiki ni kuja kaa ina stop stop kwa barabara. So nimetaka ni wamekuja mpaka ile place niko, nimejaribu kuavoid kuondokea. Lakini ile force waliokuja nayo, kuja impact kwa gari yangu. Hivyo ndivyo ilikuwa. Pikipiki ilikuwa na watu watatu, na ilikuwa na stop kwa barabara. Lakini ilikuwa kwa mbio sana. Ilikuwa na watu wakubwa wawili na mtoto wa shule. Kwa hiyo impact harakati ni mtoto wa shule ndiye alikufa on the spot. Hao wengine walikuwa tu na minor injuries. But later nasikia wamepass, watu wameenda. Mĩĩ ya atatũ nĩyatwawa sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Ramsey mwenyewe alikuwa na behavior mzuri kule shule, alikuwa ni tegemeo. Hasa kwa michezo, alikuwa ni mchezaji wa rugby, alikuwa ni star, alikuwa pia anafanya rugby, basketball, alikuwa ni hodari. Na pia kwa masomo alikuwa ni mzuri, kwa discipline alikuwa ni mzuri. Kwa hivyo tumepoteza sana kama shule na kama familia ya Muindi Mbingu. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Tiendeea nĩ kana ndongoi ya Azimio Raila Odinga yu nĩwaweta kana vanaĩ na kũtata kũawa kwake na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ĩvinda ya maandamano kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Raila nĩwaweta kana ĩvinda ya maandamano asu ngalĩ syoo nĩinaathiwe ĩndĩ manavonoka na maineũmĩa. Raila nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩyĩendee kwĩsĩla mawĩsĩlo ma ũnyivu wa mũuo, ĩndĩ maovisa ma kwĩkĩĩthya mũuo aingĩ manatũmĩtwe maandamanonĩ ala manaĩ ma mũuo, namo mang'endilĩ no manaendeea na ũthĩny'a ene nthĩ kũya ngalĩko sya North Rift. Ndongoi ĩno ya Azimio nĩyaweta kana yu maandamano makethĩawa kĩla wa kwambĩlĩlya na wa kana. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũthenya ũmwe ĩtina wa maandamano aa ma mũsyĩnĩ wa Nairobi, ala moonie ngusanĩsyo katĩ wa aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio Oka na maovisa ma volisi, Odinga nĩweyumĩlya kũweta ta veĩ na mũvango wake e na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka kumw'a thayũ. Aiweta ngalĩ syoo ta syathiwe na isasi, ĩndĩ mavonoka kwĩtha me thayũ vaa yũya mũno maovisa ma volisi kwĩtha meũsiĩa ene nthĩ kũandamana. Vandũ va kwĩtha matũmĩtwe ĩlembetanĩ ya Rift Valley kũsesea ene nthĩ ala mekũawa nĩ ing'ei sya indo. There was an attempt on the lives of both Honorable Raila Odinga and Honorable Kalonzo Musyoka. Their cars were shot at, but luckily they were unharmed. We, however, remain horrified and disgusted by the response by the police. At a time the country is going through major security challenges in huge swathes of the country, where bandits and other criminals appear to have taken charge, we were shocked that police could assemble so many personnel and so much equipment to confront peaceful protesters. Nthĩnĩ wa maandamano asu mayo, Odinga navanie kũkomana na aatĩĩi make ĩsangĩonĩ ya KICC na ĩndĩ maitembea mbaka State House kũtwaa ũtũmani woo kũla kwĩ President William Ruto kũkonya maũndũ kauta ala mavinyĩĩa Kenya wĩvola wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na kũsukumĩĩa kũũngamw'a kwa ĩseso ya kũsakũa makamishona angĩ ma nzama ya IEBC katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Ĩndĩ ũũ ndũneethĩwe ĩtina wa Odinga kũsiwa kũlika katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Nairobi, vala ũlasimĩkie kũtwaa mbũmbano syake mawĩthyũlũlũkonĩ ma mũsyĩ ũũ wa Nairobi, vala nthĩnĩ wa mĩkutano ĩla matwaĩĩsye Odinga ũwetie ta kũkethĩwa na maandamano kĩla wakombĩlĩlye nĩ kana methukĩĩw'e nĩ President William Ruto. Ĩkinya ĩla wavĩndũa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vala waweta maandamano aa ta mekwĩthĩwa maitwaĩwa kelĩ kwa kyumwa wa kwambĩlĩlya na mũthenyanĩ wa Wakana. Kwambĩĩsya kyumwa tũkĩte nĩ kana kũsukumĩa President William Ruto kũmethukĩĩsya. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Itakuwa ndio namna hiyo. The march to State House, may I say this, that as citizens, and if you read the Constitution, we are entitled to march to any government premises. Government means our premises, for which we fund with our taxes, to present our petitions. Even State House is not exempted. Peacefully marching there, and any self-respecting elected regime would not fear citizens. Katĩ wa maũndũ angĩ ala maendee kũsukuma methukĩĩw'a ve ũla wa kũvingũwa kwa sava sya IEBC mbee wa metho ma Kenya na ũsyaĩĩsyonĩ wa mĩvĩa ya nthĩ sya nza nĩ kana maĩkĩĩthye maũsũngĩo ma ũsakũani mũvĩtu. Kũũngamw'a kwa ĩseso wa kũsakũa makamishona angĩ ma nzama ya IEBC na kũtũngĩwa kwa makamishona ala maũngamĩw'e wĩa Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi me katĩ wa maũndũ angĩ ala maendee kũsukumĩa. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini, bei ya chakula mpaka irudi chini, bei ya mafuta na bei ya stima, hata karo ya shule mpaka irudi chini. Sema tumekataa Bwana Ruto na wenzake kuunda tume ya uchaguzi peke yao bila kushauriana na washikadau wengine kama sisi. Watumishi wa umma wanaajiriwa kwa msingi ya kikabila. Kuna wengine ambayo waliamua kufanya kazi yao kwa serikali na wameshafanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Sasa wanawachishwa kazi. Kwĩanana na livoti ĩla yanenganwa nĩ Inspector General wa volisi wa kelĩ ũũ, nĩ kana maovisa 31 ma volisi nĩmakwatie maũmĩsye maũndamanonĩ ma ĩyoo kauntinĩ ya Nairobi na kauntinĩ imwe sya Nyanza yĩ vo ya Kisumu, vala namo aatĩĩi mainyiva 200 ma ngwatanĩo ya Azimio Oka makwatiwe na meekĩwa nthĩnĩ na matanesa kũlekw'a. Odinga ayenda aatĩĩi aa kũlekw'a nũndũ meũkitĩa aki syoo syĩ kĩvathũkany'o. Vala atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio Oka ala makwatiwe maandamanonĩ asu e vo ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Opiyo Wandayi na mũnyanyae wa Senate Stewart Madzayo malekilwe mũthanĩ wa ĩyoo na mbondi ya volisi ya silingi 50,000 na mekwĩthĩwa mayĩtĩka ĩkoani wa kana ũũkĩte. Msukumo huu sio wa viongozi peke yao, bali wa Kenya. This is a Kenyan affair. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. O kavindanĩ kau, ngũlanĩo sya yonu wĩna mavĩtyo kũkonia mĩatĩanĩo ya ĩyoo ya ũlei kauntinĩ ya Ilovi no ĩendee kũete ũneenany'a mũvyũ katĩkatĩ wa ateti ma Kenya Kwanza na ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya. Ayumbe ma UDA menda silikalĩ ĩmwĩkĩe mbĩnĩ Raila Odinga kwa mũũngamo wake wa oyu mĩtũkĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ, no kana kũsukumĩĩsya wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ, vala namo ayumbe ma Azimio menda ona koti mũnene wa nthĩ yonthe wa ICC ũkunĩkĩle kwa nthĩnĩ mũtuo wa maovisa ma volisi ĩla meũlũnga mĩatĩanĩo ya Azimio, maiweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwambĩĩsye kũthũkũmĩthya ũtongoi mũvĩtũku wa maũndũ ta, kana kũtwaa maũndũ ta ũkũtwaa na kĩthũi. Benjamin Mwaka na mwandĩki witũ wa maũvoo. Silikalĩ yĩna ĩvango ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli maandamano ma ĩyoo ma ndongoi ya ũlei Raila Odinga mĩtaanĩ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Tell us when you are ready. Nguthu ya ateti ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, ngavana wa kaunti ya Embu Mwandu Cecily Mbarire, nĩ yaweta mĩatĩanĩo ĩĩ ya ũlei nĩnakinyie nthĩ na maaũ, yaani ĩnavalũkie nthĩ mbu, kwa kwĩthĩwa maũnungunĩsyo onthe ala Azimio ĩnakũlasya mayĩsa kwĩanĩw'a kwĩsĩla mĩsemban'yo na mĩatĩanĩo ya mĩtaanĩ. So questions to Mr. Odinga are the following. How does a disruptive campaign of looting and violent mayhem address the cost of living? Why actually didn't he demonstrate before the elections when unga was costing 230 shillings? But now he's demonstrating when it has come down to 170. That is hypocrisy. Kenya Kwanza ĩweta Raila eĩka kwoya, na ona vailye ũu nĩnĩ weeka kwĩkĩa mũnyũ kĩtaunĩ. Kelele ũũ w'onthe ũisiĩĩa silikalĩ ya oyu ĩyĩendeea na yĩminũkĩlya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ũng'ei, ũlũsani na wangangany'o wa malĩ ya mwene nthĩ, ũla meũweta watwaiwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya handshake mĩthenyanĩ yake ya mũthya ũtongoinĩ, o ũndũ ũmwe na syĩko kauta sya ũaani kwa ene nthĩ ila meũweta syĩ na ũito mũnene wa kũmwosea matambya ma kĩ-mĩao President ũnenũkie Uhuru Kenyatta, vamwe na ndongoi ya ũlei Raila Odinga. The only challenge that we want to give to the police is that those looters that are publicly known, those that have been captured on cameras, breaking up meetings, stoning people's vehicles, going into business premises, we want to see them arrested and arrested right now. Mr. Odinga and Mr. Kenyatta are no exception. They must submit themselves to the whims of our constitution and our laws and abide by them. And we want to encourage the Inspector General of Police, fear nobody. Don't just arrest the young boys and young girls who are being paid to demonstrate. If the buck stops at the door of Mr. Odinga, go for Mr. Odinga. If the buck stops at his sponsor's door, go for them. Kwa sababu wakati alikuwa katika ile inaitwa handshake, tuliona bidhaa za vitu zikipanda bei, na hakuna siku alitoka barabarani akisema ya kwamba bidhaa zimepanda bei, oh, tuamke, hatukaa kutetea Wakenya na uchumi ukiwa mbaya. Kwa hivyo tumwambie sasa hivi atulize boli, awache nchi iendeshwe vizuri, tuweze kurekebisha uchumi wa Kenya. Tunaenda kuandikia Registrar of Political Parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale, kama chama, kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na vile vile ningependa kuambia wale wanachama wa UDA wa Kisumu, msiwe na shaka. Kuchoma jengo ama kuchoma magari yetu sio mwisho wa chama. Chama ni watu. Kwa ngalĩko ya silikalĩ, nĩ kana ngava sya ũsesei ninakũnie wĩa mũseo vala makathĩĩe ĩtambya ene nthĩ isionĩ kauta, na mũno mũno ila syumĩte ndongoi sya Azimio ta kũya Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, mũsyĩ kwa ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na Gichugu Kirinyaga kwa Mwandu Martha Karua, kũla kũtaneethĩwa na mĩatĩanĩo. Ndongoi sya UDA kuma Ũkamba iiweta kana nduuthĩ na mĩatĩanĩo ti sula ya mbaĩ ya Mũkamba. Ĩndĩ ũndũ wĩ o vo, ateti ma Azimio matongoew'e nĩ seneta wa Kitui Enock Wambua nĩmavũthĩĩsya ũke wa ũũ vyũ. There were no demos in Tseikuru, Gichugu, or even Ndaragwa, where some of the Azimio leaders come from. It is quite evident that some regions require to emancipate from the Odinga yoke and slavery. There's a president in place. Let's agree with that fact that there'll be no other election. William Ruto got 50 plus 1%, and he is the president. He's going to be here for a while. Na ndiũmaanisha kaĩthwa ve mũtongoi ũmwe mũnene wa Kamba wathi maandamanonĩ, ndiũmaanisha kana nĩ right. Saa ingĩ mũndũ nũkwatawa nĩ ngati, na akwatwa nĩ ngati, na kwanza saa isu ena indo, na yambe ũtwaa indo direction ĩngĩ tofauti mũno, na indo ii ũtongoesye iyĩsa, nũndũ imwe syona tũsalũ syaĩle kwonja, iyĩsa ũrealize inesa kwonja na yambĩĩa kwĩka ata, kwania, na yambe ũsemba ĩendete mũsyĩ. Na ng'ombe ĩsu noyo ĩkesa ũtetheesya mũtongoi ũũ ũkĩlile ngati, mwene indo, aesa ũrealize kumbe, aiatiania asembanie na ng'ombe ĩsombete kwonja, esa ũrealize kumbe navika mũsyĩ nũndũ wa ng'ombe. Nĩneew'a mũyo nũndũ Akamba nĩmũũngamie na mwĩto witũ, no anini manaendie o maandamanonĩ asu, namo nĩ tienda ũmwĩa kana ina ngewa ĩsu nũndũ Akamba kuma tene mayaĩ ma syĩndũ sya mũthemba ũsu. They said that Tseikuru was not represented in the demonstrations. For heaven's sake, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is a child of Tseikuru. That's where he comes from. He was here. He was leading the demonstrations. I am the senator of Kitui County. Tseikuru is in Kitui. I was there in the demonstrations. It is a lie, an open lie, that Wiper did not participate or people from Lower Eastern did not participate. We are central to these demonstrations and we will stay the course. We are not going to be cowed. Na kwĩanana na atongoi ma Azimio nĩ kana kya ĩyoo no mwambĩĩo ũteĩsa kũthela oyu mĩtũkĩ, na nĩ kĩuutani kĩmwe kĩnene kĩla kĩendee ũkuany'a nginya aatĩĩi ma Kenya Kwanza. Na tumesema tutarudi tena Jumatatu, tutakuwa katika uwanja tena huu huu wa Nairobi. If anyone is thinking that this is merely an activity that is going to end sometime soon, then he's living in a different planet. We are in this until all our demands are met. We are challenging them that if they are having difficulty with Article 37, and they always chest thump and say they have the majority of numbers in the National Assembly and in the Senate, let them bring an amendment to do away with Article 37 so that we can know that we are fully back in the KANU days. Vilingi wa maũvoo kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ mbĩtũku ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wa Mwandu Charity Ngilu kwa kũaa mũlati wa kũnyaĩĩkya ilovia sya kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati, mũlati ũla wambĩĩsw'e nĩ silikalĩ yake ya mbee mwakanĩ wa 2013, vala wamenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũĩ mũnene ĩvinda ya ũnyuvani na kũnyuva atongoi mena kĩeleelo kya kũtwaĩĩsya maendeeo na mbee. Malombe aweta kĩĩ kavinda kala wavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya ilovia sya mbasarĩ sya kaunti ya Kitui na ila ivatisĩtwe ta Pro Poor Fee Support Program, vala wanyaĩĩkya kĩmanza kya silingi milioni 86 kwa amanyĩw'a mbee wa 300 kuma wodinĩ 40 sya kaunti ya Kitui. Onesmus Kyalo watũmbanĩsya ĩ ngewa. Identify one parent to take. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavingũa ĩseso ya ũnyaĩĩkya ilovia sya mbasarĩ kwĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kwĩsĩla walany'o wa Pro Poor Fee Support Program, na ũla wambĩĩsye e ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, walany'o ũla waweta ta ũnawaĩtwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya Charity Ngilu, kwa kĩla waweta ilovia ila mavanĩte ta silikalĩ kwondũ wa ĩseso yĩu nĩinoletwe kwa kĩwango kya ĩũlũ mũno ũndũ itatonya kũkwata mbau kĩsomo. Mkichagua bad leaders who have no vision, who have no interest whatsoever to uplift the people's livelihoods, watafanya vile imefanywa for the last 5 years. Ukiwa ulikuwa pande hiyo, I'm sorry. You need to kneel down where you are, you pray and say, "God, you are," because this county was going to the dogs. Ukweli usema. Because tuliacha, I don't know whether Mheshimiwa Ngwele yuko hapa, when we left, Pro Poor ilikuwa how many? 110 million. 110 million. Sasa inawekwa 36. Are they serious? Wanataka watu wasome? Tulikuwa na mentorship, unaisikia? Hata the word education ilikuwa haiongelewi. It was not part, unasikia kuna five pillars, more than ya Uhuru Kenyatta na four, the big four. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũkũnyaĩĩkya ilovia sya mbasarĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 86 nza wa ovisi wake, vala amanyĩw'a mbee wa 300 kuma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, sekondalĩ na imanyĩsyo sya kĩũvundi kuma wodinĩ 40 sya kaunti ya Kitui makwĩthĩa meitetheka na ilovia isu sya mbasarĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. As those particular categories, Category 1 are universities and national tertiary colleges like National Polytechnics, for example, and those ones we allocate 10,000 per student. The second category are those joining national schools Form 1, we give them 20,000. School fees at national schools is higher. Don't forget, these are students, bright students who have been admitted in these national schools, but they come from financially and economically disadvantaged family backgrounds. So we give them 20,000 each, also to encourage them. Malombe aineena nĩwakũlya amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ moo, vala waweta silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũkwata mbau kĩsomo, na silikalĩ yake nĩyĩkĩte mĩtalatala yaĩlĩte no kana kũkĩlya kĩsomo kauntinĩ ya Kitui. Whom we are giving these bursaries to work hard so that they can justify the reason why we are putting money for bursaries for secondary schools, why secondary schools are not vested with the county governments. Secondary schools are vested with the national government. CDF, national government and others are the ones who are supposed to give bursaries. But we looked and realized our county is such that if we don't lend a hand, a lot of bright children may miss school. Kavindanĩ kau, Malombe nĩwaweta ngwatanĩo kava wa silikalĩ yake na mbunge ya kaunti ya Kitui ikatetheesya vanene kũunĩka kwa mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, na mũno maũndũ makonetye maendeeo, aithingĩlĩla ngwatanĩo ĩsu nĩyaĩle kũendeea. We talked with the 10 County Assembly when we went for our retreat in Mombasa, because when we retreat to Mombasa, that's when we put our heads together for some of the things we want to do, and we don't want to start by exchanging letters and memos. And we'll be going very soon, I think this weekend, to exchange ideas on many other things. So when we went to Mombasa, that's when we mooted this particular idea of having a program we call Pro-Poor Support Program. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ovisinĩ wa gavana va kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni wĩ mwamba na mũvango wa Ajiri kuma kwĩ kambuni wa Centum nĩwambĩĩisye kĩsese kyeũ kya kũvundĩsya amũika kosi syĩ kĩvathũkany'o ila syĩũkũnĩa maũndũ ma kĩmĩkũmũkanĩlye kana ICT. Mũvango ũũ wĩkwatiwa kũuna amũika kuma Makueni na ala mena mea ma kũtũmĩa mĩtandao kwambĩĩsya ũsoma na kũmantha mawĩa nĩ nthĩnĩ wa mawalany'o ma kũmanthĩa amũika mawĩa na kũmanenga ũtũĩka ũla wĩanĩe mawĩa ma kĩmĩtandao. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni, ungu wa Gavana Mutula, e mwamba na ene ianda kauta, nĩmavingũa kĩsese kya matukũ aa kya kĩmĩkũmũkanĩlye na kĩla kĩvanĩwe kũtetheesya amũika na andũ ala mesĩ maũndũ meũkũnya kombyũta kũmantha na kũseũvya mawĩa kwa laisi. Kĩsese kĩĩ kĩtetheesya ala masomee myanya yĩ kĩvathũkany'o ya mawĩa kũkwatĩanĩa na ala mena myanya ĩsu ya mawĩa, o ũndũ ũmwe na kũtetheesya ala matonya kũtũmĩa mĩtandao kwaamya talendi syoo, wĩthĩe nĩ ũtangaasi kana wini na maũndũ meũkũnya viasala, na ĩndĩ kũtũmĩa nzĩa sya kĩmatukũ aa kũseũvya mbesa kwĩsĩla mũtandao. You have been marginalized, we have overlooked you, and I apologize. It is time to change that. The Ajiri Job Center is a step in the right direction by providing a platform for young people and women to showcase their skills, talent, and expertise, like the good lady who is studying and doing research. Today we are here to launch the Makueni County Ajiri Program and the Ajiri Center. This program is an initiative of our Governor, His Excellency Mutula Kilonzo Jr. Specifically, this program was conceived out of his quest and passion to empower our youth to gain meaningful and practical skill sets and will help them become productive in our society. Minista wa kĩsomo kaunti ya Makueni Mwandu Elizabeth Muli nĩwaelesya kana kĩsese kĩĩ ĩngĩ nokyo kĩũtũmĩka kũvundĩsya ĩũlũ wa ũsũvĩku wa maũvoo na ũmanyi wa kĩmĩtandao ũkĩng'ewa nthĩnĩ wa kĩla kĩsĩkanĩe ta cyber security. Twambĩte na kũ install computer nyanya ila twĩ na partners maitũ tũkwenda kwamba kũ train cyber security officers, ICT people, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ta county ũndũ yenda kũ automate services syoo, tũtĩ kũthi nza kũmantha cyber security, you know, people. Twenda tũma train paa na skills isu. Twenda nĩ kenda ona ĩngĩ wĩthe kwĩthĩa ma youth maitũ mauma kũ record music syoo kana kwĩka podcast, mena access kũ computers. Ii nĩ computers very powerful, nĩmatonya kwĩkala ovu maka edit videos syoo na maka upload. Kwoou twĩ na mũvango wa tũendeeye ũu wĩse kwĩthĩa nĩtwa accommodate, ya, ĩ studio yĩvo, youth ũkai nĩ kenda mũtonye kũ record music. Na nĩwĩsĩ wamina ũ record music, waumaala ũkate na ũyambĩĩa kũseũvya mbesa. Wa record music, no ũ create YouTube channel kyaku, ũkesa kwĩthĩa music yaku ĩ consumiwa nĩ fellow youth and people like that. Kwoou intention yitũ nĩ kũ absorb over 500, 1000. Kwoou this is the facility for the youth. And I hope that you can use this opportunity. Bring as many people as possible. Those who have talent, those who can sing, those who can dance. Talent is not just about singing. You can dance. If you can dance and have a good song, dance away. Put it on the internet. Let people come and use your talent for you to make an extra shilling or an extra coin. Mũvango ũkwetwe mbau kwĩsĩla ũvonge wa Ajiri kuma kambuninĩ wa Sendam katĩ wa ene ianda angĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Caleb Kyalo ĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka nĩ wakũlya atongoi kũendeea ũthũkũma vamwe na kũete maendeeo kwa mwene nthĩ kuma silikalĩnĩ nene na ya kaunti. Aneena kĩĩ kavinda kala wakomana na atongoi ma nzama ya maendeeo ma kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kana CDF, ala mambĩĩisye ĩseso ya kũkomana na ene nthĩ isionĩ syonthe sya Matũngũlũ kũneenanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o ala mekwenda ũthũkũma mevo, malelũ, sitima na maũndũ angĩ. Aa nĩmenda ene nthĩ kũtetheanĩsya mũno kwaĩlya malelũ na kwĩvetana na ngusanĩsyo ila itonya ũsiĩĩa maendeeo kwoo. O ta ũu, Ndaka nĩwamenda atongoi matetheesye kũkitana na maũndũ ala matetethya ene nthĩ na kũveta ũteti mũthũku nthĩnĩ wa mĩlatĩ yonthe. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Na ĩsu ya sitima wa Katine. Thank you. MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwakũlya atongoi kũendeea ũthũkũma vamwe na kũete maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ kuma silikalĩnĩ nene na ya kaunti. Mheshimiwa Mule ena mbesa sya CDF, Ndaka ena mbesa. Silikalĩ yĩtya 56,000 na ĩyĩva 30. Na yu serikali, assembly ya Masaku, kĩla ward tũnenganie milioni 6. Tene vainethĩawa ve kĩnandũ kĩtenge, ĩndĩ yu ve kĩnandũ kĩtenge milioni 6, kenda wĩsa ĩthĩa kĩla vandũ vonthe nĩvasũvĩĩka. Tũekei kũsomethya syana na tũyĩekana nasyo, nũndũ ũmũnthĩ yu vaa tũĩ, twĩ na thĩna mũnene. Ũmũnthĩ twooka kũneenea development, but taema kũsisya, tũneeneete development, na ve graph yĩilu ya HIV na super gonorrhea. Kana kaumaala kai ndũnyũ, katavye kĩla ndũnyũ nĩ nthũku. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala wakomana na atongoi ma nzama ya maendeeo ma kĩlio mbunge kya Matũngũlũ kana CDF, ala mambĩĩisye ĩseso ya kũkomana na ene nthĩ isionĩ syonthe sya Matũngũlũ kũneenanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o ala mekwenda ũthũkũma mevo, malelũ, sitima na maũndũ angĩ. Mavata ala tũkwosa ti ma mwaka ũũ 2022, 2023. Twĩenda kwosa mavata ma myaka 5. Nĩ kana kĩndũ kĩla kĩteĩkĩwa mwaka ũũ kĩkwe mwaka ũsu ũngĩ. Kĩla kĩteĩkĩka mwaka ũsu ũngĩ kĩkĩwa ũsu ũngĩ. Ĩtina wa myaka 5, wesa ĩthĩa tũlelũ twatemwa, sitima ĩweekĩwa, na maũndũ menyu nĩmooswa. Na twĩ na wodi itano. Kwoou kĩla wodi ĩnengawa milioni ĩva? Na mbesa isu iiany'a transformer. Na ĩkyo kĩtumi ĩla andũ ma power mesa ũkĩla ĩmeũmũtavya. Wesa ĩthĩa no nginya tũendaa kwa andũ ana. Namo maisyoka maithi kwa stima. Twĩkwata transformer ĩva? Aingĩ nĩvatonya etwe contractor. Na tũyona ta wĩ na ngũlũ, nake ti ngũlũ, ekĩta kũkĩa. Ĩtwa yĩmwe, ekĩa community, nũla mwalua ndũũthĩ, kana mwamũkĩlĩlya wasya, ndeũkĩa. Aa nĩmenda ene nthĩ kũtetheanĩsya mũno kwaĩlya malelũ na kwĩvetangana na ngusanĩsyo ila itonya ũsiĩĩa maendeeo kwoo. Ambĩa kũtema malelũ maitũ, nĩ kana twasya etha nĩ kĩtĩ kĩĩ kĩvetangwe, kaũndũ kaumĩle. Na ĩla kaũ waumĩla, lelũ ũsu ndwĩtonya kwĩka ata? Kũtemeka. Na nĩtwaasya kana tũinasya? Nĩtwaasya. Kwoou nĩkũlya o kwa ndaĩa, ĩla tũkũka nthĩnĩ wa malelũnĩ maitũ, nĩmũtũnenga list ya malelũ ala mũkwenda methe me priority. Na mwatũnenga ĩla tũĩkala nthĩ, nthĩnĩ wa ovisinĩ witũ wa malelũ, nĩtũũnengane malelũ asu, na ĩndĩ kwĩsĩla ovisinĩ wa mheshimiwa witũ Mule, kuma nthĩnĩ wa ovisinĩ wa Masakũ wa KeRRA, malelũ asu nĩmekwenda, nĩmeambĩĩa kũtemwa. Lakini nĩkũlya kwa ndaĩa, twĩthe na ngwatanĩo. Ĩla malelũ asu meambĩĩa kũtemwa, ĩla contractor ũkũka lelũnĩ, aketha ainindi amũika kana andũ ma kũtetheesya, either kwenga ikuthu, kũkolanĩĩlya mavia, syana sitũ tyo syakwata wĩa nthĩnĩ wa process ĩsu. Ĩkũu ngũlyo kwa ndaĩa tũtetheanĩsye, na nditũngĩa our area MCA mũvea mũnene, nĩkwĩthĩwa ĩla andũ make mekwenda ũtethyo, e katĩkatĩ witũ. Ndaĩle ĩtheo mbĩsĩ vandũ ekwatanĩthĩtye, lakini e katĩkatĩ witũ, nĩ kana ethukĩĩsye andũ make, nĩ kana matetheke. Mheshimiwa nde ũkuvĩnĩ, na nengĩ mwene ovisi ũũ nĩ mwene mheshimiwa, tiw'o? Kwoou tũendei na kũmavoyea Ngai amanenge vinya nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Ũtau Ndaka nĩwenda atongoi matetheanĩsye kũkita na maũndũ ala matatethya ene nthĩ na kũvetanga ũteti mũthũku nthĩnĩ wa mĩlati yonthe. Siasa ninathelile. Ũla ũkwenda siasa etele 2027. Siasa ninekie ata? Ũla ũkwenda siasa etele kyaũ? Tũkie wĩanĩ. Na malelũ asu mwaĩwe twavanĩĩa, siasa syume lelũnĩ. Ũla wĩ na ũndũ, kana wĩ na issue, ovisi wa Mheshimiwa Mule mũvingũe, na ovisi wa Ndaka nĩ mũvingũe. Sawa sawa. Ndwĩsa kũtũsiĩĩa ene nthĩ kĩla meenda kĩyĩkĩka nũndũ wa wendi waku wĩ weka. If your politics, wait until 2027. The room is there. Na ivĩla ikandĩkĩlĩwa vacant kuma kya president nginya kya MCA wĩtuve kĩlwenda. Nĩenda twĩka ũndũ. Andũ makwa, twache siasa. Let us focus ũndũ tũtonya transform kĩsio. Nĩnaĩ vaa ĩso, nĩ na Mheshimiwa Mule. Tũkĩte kũ inspect school wenyu wa Katine Technical, ũla ũtethya Tala yonthe na Kenya yonthe. Lakini ĩla waekĩa siasa mbee wa maendeeo, maendeeo asu matwawa kũndũ kũngĩ. Kethwa lelũ ĩmwe ũkosiĩa, umaw'a vaa ũkatwawa Kisumu kana ũkatwawa Kitui. Joseph Itheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, va Mũtongoi TV. Nzama nene ya maimamu na atavany'a va nthĩ ya Kenya, CIPK, nĩyakũlya mbaĩ ya Kĩislamu kũlũlũmĩlya mũuo kavindanĩ kala mbaĩ ĩsu ĩkwĩthĩwa ĩitwaĩĩsya mboya na kũvinga mwai mũtheu wa Ramadhan, ũla ũtonya kwambĩĩsya mũthenyanĩ wa Wakana kana Wakatano kyumwanĩ kĩĩ. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene nzamanĩ ĩsu, Sheikh Mohamed Halifa, nĩmakũlya atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio kũtĩĩsya maandamano ala mambĩĩsye maiweta kana nĩmekũtũngana ĩtina ũkwati o vamwe na kũete thĩna kwa ene nthĩ. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Sheikh Khalifa nĩwenda aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kũvoya mũuo na wĩw'ano wa nthĩ ya Kenya kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maitwaĩĩsya mboya na kũvinga mwai mũtheu wa Ramadhan. Ĩngĩ nĩwenda ngalĩko ya ũvinzani na ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kũmanza nzĩa sya mũuo sya kũnengane maũnung'unĩsyo moo kũla kwĩ silikalĩ vandũ va kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ta ĩla ĩnatwaiwe wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kĩĩ. Aiweta kana nĩyeetie wasyo mũnene kwĩ ũkwati wa nthĩ ya Kenya o vamwe na ene nthĩ kũũmĩa. Hatuna la ziada ila tu kwamba amani ndiyo tunaitaka. Tumeona matokeo na faida iliyopatikana kwenye maandamano ni watu wameumia, mali ya watu yameporwa, magari yameshindwa kutembea. Wananchi wa Kenya ni wananchi wa kula, wafanye kazi ndiyo wale. Kwa hivyo wale wote ambao kwamba jana hawakufanya kazi, jua wanakula hawakula. Kwa hivyo hizo ni dhambi kubwa kusababisha watu kulala na njaa. Ĩngĩ nĩwalilikany'a aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩislamu kũtetheesya ala matetonya kavindanĩ kaa makwĩthĩwa mavingĩte mwai mũtheu wa Ramadhan. Ũneeni ũla wakwata mbau nĩ ũla waĩ ambassador wa Oman kuma nthĩ ya Kenya, Sheikh Dor, na ũla waweta kana maandamano mayĩvikĩĩa kũtuma mathooa ma lĩu matheea. The interest of Kenya should not lie on any individual, person, tribe or a group. Otherwise, if such actions are left to continue unchecked, Kenyans as a whole will stand to lose all what we have achieved as a nation for all the past years. Nzama ĩĩ ĩngĩ nĩyaumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa volisi kũĩkĩĩthya kana vena ũseseei wa kwĩana kavindanĩ kaa ka Ramadhan. We have pressing problem of our people suffering from a shattered economy, and definitely a quick solution must be found to fix this situation. However, there must be a better way to approach the problems. Aatĩĩi ma ndĩni ĩĩ ya Kĩislamu mekwatĩa kwambĩĩa kũvinga mwei mũtheu wa Ramadhan mũthenyanĩ wa kana kana wa katano wa kyumwa kĩĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa maũtandĩthya manini kana microfinances na SMEs, Susan Mangeni, nĩwaweta kana kusũsya ilovia sya Uwezo Fund nĩkũkwĩkĩwa kwa mũtandao wa matukũ aa na kũtw'ĩkĩthw'a kwa digital nĩ kana kũolanga mĩatĩanĩo mingĩ ya kusũsya fomu maovisinĩ. Mangeni aneena kĩĩ taoninĩ ya Mwingi West ĩvinda yĩla ũkũnyaĩĩkasya ilovia sya Uwezo Fund silingi bilioni 3.8 kwa amũika na aka vamwe na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kyathĩ kĩla kĩtwaĩswe sokonĩ wa Mĩw'anĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua vala ikundi sya amũika, amaitũ, o vamwe na andũ ala me mamutha me mwanya syakwata kĩmanza kya silingi milioni 3.8 sya Uwezo Fund. Oneenea kyathĩnĩ kĩĩ, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa biashara sya iwango sya nthĩ kana Small and Medium Enterprises, Susan Mang'eni, nĩwaweta kana silikalĩ yĩ ngũnũ kwa ikundi ila syĩthĩĩtwe syĩũkova na kũtũnga mbesa ii ĩvindanĩ yĩla yaĩle, na nĩkũthi kwosa ĩtambya ya kwongelanga kĩmanza kya ũkova mbesa ii ikundinĩ ii. Groups ambazo zinafanya vizuri, wanakopa na kufanya vizuri. Nimeongea na mheshimiwa wenyu, tutaweza kupata hizo list za hao watu wote, tukuje tuwasaidie ili tuwasukume huko juu. Wale ambao wamekuwa wakikopa 100, 100,000, mkilipa vizuri, tutawaunganisha kwa sababu Hustler Fund, wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais amelaunch product ya pili ya Hustler Fund. Niliona wengi mkilalamika ati 500 ni kidogo. Si mlisema hivyo? Lakini kwa mfanyibiashara, hata shilingi 1 ni muhimu. O ta ũu, Mwandu Susan nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩyĩkwambĩĩa walanĩonĩ wa mĩkũmũkanĩlye ya kĩsasa kana digitization, nĩ kenda kũkwĩvĩa ĩseso ĩĩ na kũĩkĩĩthya ikundi ii nĩsyakwata mbesa ii mĩtũkĩ ĩla yaĩle. Check. Tutaangalia jinsi group itakuwa una apply through the phone. Mnakaa pamoja, mnaweka majina yenu kwa simu. Mheshimiwa atakuwa hapo, anajua group fulani imepata, group fulani imepata, hiyo komiti yake, ili mkiapply leo mupate after 2 days, mupate pesa yenyu, mufanye biashara. Ndongoi ya aka kauntinĩ ĩĩ, Irene Kasalu, nake ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakathĩĩa ikundi ii kwa kũĩva mbesa ii vate kũselewa. Ĩngĩ, mwamba na mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Charles Nguna mokũlya serikali ĩvikie kwongelanga kĩmanza kya ilovia ii. Nengwa mbesa sya Uwezo Fund nĩmũthũkũmĩte nasyo nesa, na nĩmwĩvaa. Nĩthĩwaa komitii ĩla ĩsisasya masavu ma Uwezo Fund ũndũ ĩthũkũmĩte na ũndũ mevĩte, ĩtwa Special Fund. Na nĩvo vaumĩte ranking ĩla mũkwĩwa kana katika Kitui, katika Kenya mzima mwĩ namba 4. Surely mumejaribu. Nĩtũũneena na PS twongelwe mbesa ingĩ. Tweke kũnewa 50,000, tũthae ithyĩ twĩ kĩlasi kya 200,000 kwambata. Kana na atendi? Hawa mama ukiwapea pesa, wanajua kutumia vizuri, wanafanya biashara zao dogo dogo na wanalipa. Na ndiposa tunasema ya kwamba tunataka hiyo pesa iongezewe. Kavindanĩ kaa, Kasalu nĩwaweta kana kwĩna nzaa mbyũ mũno vaa kauntinĩ ya Kitui, vala wakũlya serikali ĩvikie kũnyaĩĩkĩsya ene nzĩ lĩu wa ũtethyo, na mũno masukulunĩ. Mama, Wameacha watoto wenye wameenda shule na labda siku ya leo hata watakula leo. Tunashukuru juu tunapata chakula yenye inapitia kwa ofisi ya president inakuja mpaka kwa DCC. Lakini hiyo chakula ni kidogo. Ni kidogo. Na ti andũ monthe ala makwata, ningĩ ti ũw'o? Na kũu mwisyo andũ ma Kitui ĩla moonie mbua, maaketha kĩndũ mĩũndanĩ yoo, nĩ mbee wa myaka ĩlĩ nzelu. Ĩtatũ. Na andũ aa nĩmaĩloya mena syana, nĩmaĩlomantha school fees. Mbesa sya CDF kũvika suo siyanenganwe. Mbesa sya NGAAF kũvika suo siyanenganwe. Mwenda andũ aa makw'e mbaitũ. Tunaomba tuletewe chakula, watu wetu wakule. Ni tunaomba chakula ifike mpaka shule, watoto wetu wapate chakula. Ona twalea ũvikwa lĩu ũsu watwawa sukulu. Wana waya, amwe tũtyo tũnywe kĩw'ũ. Ngũna nake nĩwakũlya Mũsumbĩ William Ruto alikĩle na kũĩkĩĩthya lelũ wa kuma Kibwezi kũka Kitui na ũla ũkwamĩte sokonĩ wa Kwasikũ nĩwavikĩie kũminũkĩlw'a. Barabara yetu imekwamia tu hapa Migwani, ile imetoka Kibwezi, Kitui, Migwani, Bodoni, na ishafanywa kila kitu. Ile inahitajika sasa ni rais wetu wa Kenya, President, kuja kulaunch na tuendelee, tumalizie Bodoni. We need to work on the principle of free secondary education. Tulikuwa tunalipa tu kitu kidogo, badala ya kulipa. Hata hao ukiangalia wazazi hawana namna ingine, wanasubiri bursary, na hata hiyo bursary ni kidogo sana. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ũthĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩsye mwendonĩ wa saa 1. Na ĩndĩ Teresia Mwende atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo. Tũkomana ũnĩ mwendonĩ wa saa 1 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na kĩlungunĩ kya Amũka. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tiwa nesa.